Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KA 89 dap ba, 844 dap dung ginra Sa Maw, Kanyim Myai kaw December shata 24 ya jahpawt, manap aten hta KIA hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasap poi byin ai lam nga ai. Sa Maw Kanyim Myai kaw dap jung shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 383 hte Hkamaya 384 hpyen dap lahkawng hpe KIA 844 dap dung na hpyen hpung ni jahpawt manap hkying 2 minit 50 kaw nna, hkying 3 jan lapran wa htim gap gasat kau da ai rai nna, gasat gala byin ai aten Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, hpyen helicopter, hpyen nbungli jai lang nna, makau grup yin ni de wa gap gasat hpun ai sha n-ga, mung mare masha nga mare kahtawng maga de mung, laknak kaba hkrum mara gap shadam ai majaw, Singgat Yang mare kaw laknak kaba si langai wa hkrat kapaw ai hta, mung mare masha hkra gala ai lam n nga ai rai tim, dum nta langai kaw laknak kaba kyep wa hkra ai lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Gasap poi hta KIA hpyen hpung ni gaw Myen Hpyen Gumshem Dap ni a hpyen lang arung arai law law hpe zing la nna bai nhtang wa mat ai re hpe, lit nga ai salang langai shana wa ai kaw na chye lu ai. KIA 89 dap ba ginra hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen n-gun, laknak n-gun matut manoi jat lung wa ai sha n-ga, KIA hpyen hpung ni nga ai ginra de htu shadut shamu shamat shang wa ai majaw, gasap poi ni jahkring hkring byin wa ai re hpe na chye lu ai.